La aphrangsi alamthe abang lapu henlo. Lapu neli asopo lo, lapu nelok asopo inut lo, lapen adungthu lapu pu neli ingjir kele, matangte lapu la nelok angjirpi asopo lo, latum rit pan dam pen thik laso kimu theklonglo ho, laso kimu mane muplong asonthot. Muplong asonthot lo latum abang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo manang ne hem paklang dam pai pu man paklang dam lang pu ya le he. Thik laso hem tam adu ta bang ave. Puni ta bang ave thik han ri damjui pu. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pachep pachep lo hor karak dolo. Masi laso kimu bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang si kangto kangsel de mane dak hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkok pen ke bong thik hem si do, ne bong Rajesh aki bisi hem dolo. Adungthu bong ta pu hem akesar ta hem dolo. Laso kimu nangthonkok latum bang ke hala kangsel tanglo mata di hodi. Laso kangsel tanglo jo, masi latum bang ke cham et thondamkok pu. Laso kangsel tang pen hem nangthonkok latum bang ke chumi ini ta chumi kimu kechini ke. Di. Ha lok ta kimu kechini pu ajoine latum ta akha lo he, ning bang akha lo masi latum bang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun abang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abang ke bokbok do, hipi do, laso kimu dolo. La sonthom tun mane chani system latum tunlo. Latum chani system tunlo mane, chani system tunlo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitphi. Ha. Laso kecho ke itek pitphi delo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji, 11 baji ke laso apok abang ke iteklo. Laso kimu kecho poyon he. Labang iteklo mane pijo pijo la iteklo. Mane kidney, heart, liver problem, lahai abang problem lo. Masi labangso problem masi di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti yar bo sar pen kevang lin aja do jo. Masi ne ta hem hanso asap so sar phang dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem ang nang hem ajar ka nang dolo mane tong rum rum delo. Inut mane arju ta kopi chong hoilo di. Ako inut aphan arju ta pichong ma aphu so, inut aphan arju ta chong la aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi latum menmen aphu keso rum rum delo bang ne ta ning matha he. Laso angbong kopine ke pana latum dolo. Kopine kecholong ason latum dolo. Athe aphu keso te menmen bangpi ke aphu so rum rum re deji. Masi laso bang ne ta ning mathalo. Je latum kopine son dolo pu. Ako netum bang ko pu ne mehai atum chingvai thu le kopine pina latum dolo. Neli batar ason keso ma kopi tong cholong de ne ekdom ashi aphi chinglu thiplo jo mane dak ashi aphi chinglu thiplo. Laso kimi kecho pa gas he. Apok kanglo, apok aphu karting apok kanglo, je aning vanglo. Ashi aphi masi chinglu thiplo. Di klem laso si phegi mane chibon bidelo. Logi lok nelitum ako longle damlo mane tempo khobor lo he. Tempo khobor lo ako tempo nangpothailo ladak pen ke ajo dak pen 5 baji, 5 baji lomlo dak pen itum kepon ho. Ako la Monja, neli bong aphan Monja si along pondot ele he. Latum pen ako saline biji pibomlo ako hadak doctor lun bang nangputhulo mane. Nangkedun itum bang dolang pen emergency latum aphan endam oi. Athe kimu kecho ke lake serious pik. Lake mo pijo pijo ke aning level kidney heart attack ba brain aru krak lo alam he brain bang aphu taro karu lo te pangcham det bola sala. Athe kimu kang, kimu ingcham si chodet, kimu ingcham si chodet tang det lake aphu brain ke aru vek bo alam he. Amatsi latum aphan serious ako tempo nangpathailo. Tempo nangpathai pen ako latum aphan ta chevan thulo ako Monja bang ke, dak bang ke nangtum un-elo. Diphu Medical pon ra admit dam nangpo latum aphan ke pu alam le. Athe serious o laso keso pu alam le di. Ako Diphu Medical ponlo hadak ajo bang ke 10:30, 11 baji apor hadak le damlo ha. 10:30 baji apor hadak le damlo ako hadak ke hem kesar bang hadak serious avepinlo hadak klik. Hadak bang serious avepinlo direct IC room palu choklo ha. IC room palu choklo. Ha bong teman bang thom bang ke hadak pilo ketok ke ha. Female ward po. Hadak female ward si palu choklo. Hadak lang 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 ko latum aphan ta bong atum aphan ta un-e. Latum aphan ta IC room si ponok katai konama Guwahati tame nama nangtum chitlang un ason ponok pu alam latum ta ko kadokave ta keduk saide jo mane tangka poisa kave henten keduk jo amatsi netum ta ko lapu kalilo tangte unji meme pu ason ning kakha dole he. Ako AC room ke AC room nong si paluji pu nangtum ke ejo along 1000 pining, 1000 pining pu alam le he. Seta netum ta la mesen aphan ke matha le he. La 1000 bang ke thang alam avelo ta e-ok epran ke mesi kenangsot, monit arje ke theklong si kenangsot pu alam le he di. Laso bang ke netum bang palu choklo. Palu chok pen ako hem kesar aphan next pen ako ne bot second arni netum arju thulonglo mane nangle hem kesar ke avelo un-elo. Ajo dak pen ke 10, 11 pen latum achethe chebeng pelo avedetlo. Lapen ke kachevan nang 12, 1 baji hem nangchetoilo. Hem kesar aphan ambulance nangchethaplo, nangpathailo. Ako dui din tin din pen aphi dak dui din pen dak hem bong atum aphan langlang bomlo he dak. Dak langbomlo, latum aphan ta dawai pipi, injection pipi pen latum aphan ta langbomlo, un-elo pu. Di, nurse atum ta un-elo, sister atum un-elo pu alam le he. Nangtum konat ma chepon un-e pinlo pu alam le he. Athe la injection ta lahai bi kipi abang ke langthai avelo jo mane. Helmet colour langding ejong janglo. Langthai pinlo. Amatsi nangtum ke dak ke mane nang netum ke dak ke lang un-elo, long kaprek cheponnon. Dak ke un-e nangtum konat ma ponji cheponnon. Un-e pen netum ta matha iphu gorom lok lok dan ma un-e pinlo. Athe netum la-an apoi kachelang aphan la-an apoisa tangka ave netum along. Koson pen ma pu. Thik ako. La netum abang pu nimlo. Lapu netum abang ako pu la non MP thordun bom di. Pu la sir aphan choningrilo, MP thordun bom sir aphan choningrilo, amatsi koson pen hente nang rapvek tha kesung phodetlo. Un-elo jo pu. Thik ladak pen choningri pen sir atum nang accept le he kroilo. Alangtum nang ke-accept ajoine netum Diphu pen ha Guwahati, pilo ha. Guwahati, Dispur Hospital private ha. Hadak cheponlo netum. Hadak chepon pen ke haladak kachepon anong ta brain abang luchoklo aphu hedi. Asomar abang pangcham melo dak ta mane iphan ta iri kekorji pu ason asap ta kimuchok ke halaso kimu ingcham chote asap to ingcham brain ke alu ta angsam monit atum ke asap do chemane dolo mati. Laso ari imbalance ketul kesak dolo, iphan iri nangkekorji henten ason charteng dole, kai nang ingtonte patame, methang, ekdom patame nang ington kangton kangthi ke dolo jo. Hadak lerok pen abang ke dak ta nurse atum aphan ta, nurse atum ta asap to kaphere dolo he. Charteng pachetana so la asap to aphu aruk rang lo mati. Nurse atum ta dak biji saline pi ta mane lason kong nang aso abang si charteng rang lo mati di jodi. Hala kimu chodel pon asap to brain abang ke aphu hingno hi son so dukok lo mati. Ari kok helo mane biji pi saline pen dak pen asap so dum cholo. So pen ke ako dak ijo arnisi langthulo he. Next arni abang age Diphu pen pon abang ke 9 tarik ponlo. Hadak pen palelo. Ijo arnisi padak padolo, ijo arnisi pen abang ke achithi chebeng pelo. Pu la nelok asopo, di, pu nelok angjirpi asopo pu abang ho, pu West pen ho. Dak si dobom so Rongro asopo Saint John's mandelo, amatsi dak si dobom apo ta ave. Lapen ke apo ave chot ta kali mane, laso chethan la-an abang neli la-an pading dam oilo, ne thala sap so. Laso kimu abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nang chinilo ba amen nang than thekthe. Athe laso kimu doctor atum, sister atum ne laso poyon doctor atum do son phli kimu nangprak nanglo. Laso kimu ne pangthekdunlo, laso kimu si sodelo latum ke. Amen abang ne pu thekthedetlo, akimu amen abang chinine. Kopi long ante laso kimu abang ke? Laso kimu ke ne ke jahat ta vang ta bo lake. Non son chainong silong pupe, non son nong pupe, habit haram ta vang ta bo lake. Ke laso kimu plong son, mu plong son thon ta mate ho. Osomar atum abang ke paklang dam lang pusi hevan dele he. Lalo. Tangte ke hai isi lama jula. Alangtum kedamjui pu amen abang lahenlo ho. Aphrangsi kedam pangcheng neli ba ne hem neli hem ke Sar Mensing Phangcho inut damlo, dam Diphu Medical pen damlo. Adungthu second dunthulo. Arni ke isi avelo. Adungthu dunthu abang dak private lang hede nelitum la Dispur Hospital private dak pen chelangthulo dak ta un-edetlo. Avi pen pijaplo un-edetlo. Laso adungthu ke Longim Phangcho pu dunthulo. Adaplo lake, adap 6:30 lomlo kedam. Adungthu ako laphan postmortem na sek pa, pu nelitum ta postmortem kedamjuilo jo. Ako phone nanglethulo, pu saline pine pibomlo he, bi ta pibomlo, son son, avi ta pibomlo ta un-edetlo. Ako arni sama apor abang ke neli bongmin abang ta damjuilo. Rajesh Phangcho pu. Ante non nangli men abang nang Neli men ke Bidorsing Phangcho pulo. Oh, la non Mensing. Mensing Phangcho asopo lo. Asopo lo. Dabam lo. Ante non la Guwahati rong. Keso bangphli. Kadokave bangphli. Bangphli pen ke inut abang ke Rengpo. Labang aning chethelo. Non keso langbomlo laphan abang ha Guwahati, Dispur private hospital si dolo, labang ke ning chethelo he, thekang longlo lo ke jo. Mane itum ason asap to lang chini chingchuno Rengpo labang ke. Labang thong abang avedetlo. Laso non dobom pulo tangte dak ke arleng ke avepin lo ho. Oh. Athe neli ta room si dokok. Lapen dak dobom ke neli pai dolo, pu neli itum dopo, peti pitum dolo. Athe aphu keso te menmen bangphli ke aphu so rum rum re deji. Amatsi laso abang ta ning mathalo. Je latum kopine son dolo pu. Ako nelitum abang ko pu ne mehai atum chingvai. Kecho ke menmen itek pithe. Ha. Laso kecho ke itek pithe delo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok abang ke itek lo. Laso kim kecho poyon he. Labang itek lo mane pijo pijo la itek lo. Mane kidney har liver. Pen mane ration card kiti ya bo sar pen kevang din aja do jo. Amatsi ne ta hem hanso asap so sar phang dun chom tha pu laso hanso mane nang ki-en. Ma hem nang hem ajar ka nang dolo mane tong rum rum delo.